semuanya, jumpa lagi di V Cooking. Kali ini aku mau bikin booster imun ya, untuk daya tahan tubuh nih teman-teman. Soalnya sekarang udah mulai musim kemarau, jadi pas musim hujan kemarin tuh hujan, terus ganti cuaca ke musim panas ya. Kalau lagi panas terik tuh terasa banget ya, badan itu udah lelah gitu kan, keringat, capek. Terus ada hujan lagi gitu, 4 hari panas, 2 hari hujan, terus hari hujan itu membuat kondisi tubuh juga lebih ekstra ya, ekstra hati-hati gitu. Apalagi kan kalau panas itu kita maunya minum dingin-dingin, terus tambah hujan gitu kan, angin juga lain. Kalau musim kemarau itu lebih dingin gitu kalau di sini sih ya teman-teman. Memang kalau kita campur ya, minum es banyak juga kan ngaruh ya. Juga kalau pas dingin-dingin kita minum atau makan yang panas-panas itu nggak masalah. Cuman kalau ekstrim banget kita makan atau minum es ya dingin-dingin, tidak bagus juga ya teman-teman kalau terlalu berlebih. Oke, ini aku punya ramuan ya, ada lemon 1 biji, 1 buah, 3 lembar daun salam, 1 ruas kunyit, 2 ruas jahe, dan 1 batang serai. Ini kita kasih gula atau lebih baik madu ya di gelas. Ini kita seduh, kita didihkan sampai mendidih banget teman-teman. Nah itu kerasa banget, apalagi jahenya agak banyak, itu dicampur lemon bisa buat meningkatkan daya tahan tubuh ya, karena vitamin C di lemon itu lebih tinggi gitu, dan jahe juga bisa meredakan batuk-batuk gitu teman-teman. Dan salam juga bisa untuk antioksidan juga ya. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Ini booster alami herbal, barangkali bisa kita minum sehari 2 hari sekali ya. Tergantung kondisi tubuh kita, lagi batuk, lagi mau pilek-pilek, sakit tenggorokan, itu lebih baik kita terapi dengan bahan alami seperti ini ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Kalau saya sarankan sih lebih baik diminumnya itu pakai madu ya. Kalau nggak pakai madu, teman-teman alami nggak pakai gula nggak apa-apa, tapi kalau mau pakai gula aren atau gula tawas katanya sih bagus juga ya. Tapi yang paling aman sih lebih enak pakai madu aja teman-teman, lebih lebih afdol ya. Karena madu itu memang bagus juga kan untuk kesehatan gitu. Oke, sampai jumpa lagi.